Cholo, cholo. Dambom hunang. Emergency pu ya netum. Anke chaku ta odong lang la. Ho aphrang dalo ti. Aphrang dalo la. Anda pine aning keso pensi thengdam ma pu. So, hello family. Good morning. Good morning. Kadokave aphan tame adap keme kardom. Lapen non pi alam arjan ma pulo tangte, pini ba halaso alam nilo, akehai BK8 atum viral aret hedi, laso aputhak lo. Kopi alam arjan ma pulo tangte, alam arjan abangke hini do, non dak paklang pon pu abang hedi. Kopi pulo ma pulo tangte hala sarpimar atum ta hedi, hala arloso osomar atum aphan abang hedi kethenglit ongchet amat ane ining abang hedi. Rengno dunchet amatsi non abang dak hala dak hem along hedi ketheng an ta lilang di, hem arlo along ketheng an ta lilang, akun la ahem ne pine ketoi ahut ne pine di. Tovar along domthor domthor kesap kechainong bi aphan ketheng nangnak lo, pan pine kechenek rom hoi ho ketheng ta. Kopine si dobom latum hedi kelang pine aning keso dun. Kelang dun un-e, aning keso hedi do rinti ta bon haro ko. Lapen abangke hala news along tame lamklar soni elo mati di, amatsi arjudun pametha netum ta he, amatsi netum ateng lo tangte latum aphan hedi, la tabaret arloso atum aphan hedi kopine aning keso dun atum bon netum aphan ateng te. Ingsai vek nangpo latum aphan abangke, jasemet ke ketheng ta lithu ong ho. Apai apo atum ta pane thengthe bo abang ta, pai apo aphan hangsi pangni prongsi chingvai sitame chingvai sarning mati di. Pan ane ketheng pulo mo pine pina pulote kumardi. Vang ho, Nirmali na ha. Ha? Phone kalilo, dak le vang le vang. Dolo vang le vang ho. Nirmali na ha. Mo pen phone ai chingki ante. Cholo, cholo. Dambom hunang bo. Cholo. Theng na kerem ya rona velo ke lahai ke lang metha. Oh. Gari bar lu nang bo dak ke. Oi, Randy, bujilo. Ah! Ho aphrang dalo ti. Aphrang dalo la anchot kali mati. Aphrang dalo la dak ke. Kardom, neli men Pangbong Rongphar. Ne abangke Raj Rongphar. Ne 19 years old. Ne abangke 20. 20. Arnisi la Mukrang BK8. Lapen inut osomar atum alam kepi pen, inut osomar penang an areng atum solo. Oh. So ko nangtum si hadak kedo adim an kejadun pusi. Oh, nelitum si ya jadunlo. Si kejadunlo bang ma Anton pen. La alam abangke la ne a phone along nang call he. Hala nang call. La komatne hala long pu famous lo mati Facebook along he. Oh. Ato la tong alam bor pine pine he. Amat phone nang call lo, son son room ang jadun tha ya. Netum ta ketheng damji pu asonte room ta jadun hai he. Amat thang alam ta nangthanthe, hadak le-et lo. Amat hadak si sarmar pen nangtum ajat kejui pu lahai si kebok ya. Emergency pu ya netum pai than ba, amat netum ta ajirpi bon pu ya le he. Amat room bai paklang paklang dundetlo. Amat ke first ke latum pini ui la. Lam arju arju pen lang bon aphi king ke theng la, thenglo ya lo la first areng so Mirmili han ba. Phui so aphi la ta ta. Keso la ta. Lang hadak kip la latum he. Aphi ring ke pachehanglo, ayatlo. Anke la Mukrang abang nangthondun bon ke la aphi la phone pa call chehang oi putlo. Ma pen lo, ma pen. Long atum nangkehan pon ma nangtum? Long kali, long pen halatum son connection do bon atum. Connection do jat bon. Long pen dengjir. Dengjir ke komat lo? Dengjir non ladak. Non la. Kedo abang lo. Hala ketheng. Ketheng. Bisi lasi ketheng ke. Dengjir si ketheng. Ma hala arjilin atum aphan abang ke nangtum non het ma pensi jui damlo pu ya la he. Phone si call thap pu ya lo amat. Kai ke la ik Mukrang aphan he. Ik pusi kanghang jo amat pini abang ke Mukrang. Nalo do nang vang thap pu ya la he. Alam athan the ho. Amat komat Mukrang lo pu ya lo ke, hadak abang ke Mukrang bek-et he. Ma hala dak Rokso atum do he, osomar atum he. Ma latum abang ke Mukrang bek-et ke Salmar lo ke pu ya. Amat ne phone chingki selo. Ma lo nang pu ya lo. Ne be sangho Mukrang bek-et ho. Pine kam do ma. Jo problem do chelo latum pu ya la he. Amat nang aphan ne thang alam ave pulo, ne ta mathalo sar Mukrang bek-et ke mane lasonsi amonit ke pu ya la he matha abang he. Aku ke sana. Salmar ke kalilang bon. Risomar. Hadak abang ke, Dengjir abang ke konat asor lo? Dengjir abang ke Birla. Birla along ba. Hala Birla. Ako abang ke chinine lang laso ju abang. Pura exact ke chinine lang. Laso ju abang si na. Ke chinine lang. Bang kon dak dolo la ketheng ke bang? Ketheng, Okorjang banghini, Sarpimar banghini ke la pinso atum penang an bang throk. Ke bang. Anke la banghini vet, ketheng bang hala inut Sarpimar do Rongklarbong pu ko anke non inut ban bang longdam helo. Nangtum kachinidun ateng ke kopi apotsi ketheng pulo? Mane latum ta a-reason chini de. First pen latum nanghang lo de nang call lo. Nangchetong tha ik son son itum latum aphan emergency pu ya. Anke latum ta jirpi si tin lo, amai ke thondun lo he. Dak lo room son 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 pulo aman ta alongso dun la. Anke dak pen latum chingki chingki lo anke direct thengphit lo bon. Latum amek hini pen theklong un-e ya si ketheng jat bon. Anke alam latum ta a-proof he, pi a-proof pen si netum aphan son son nangketheng lo pu a-proof chepaklang thekthe. Ini a-proof chepaklang bo pulo he latum. Amai nangpaklangpo dambom ho, mate pung pinso pensi nangtum son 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 bo pu ya la he. Amai netum bala flyover adung inghong kok lo anke sar so atum nangchidun ai de kat lap lo. La theng-et ta, mane netum aphan ke ajat alam la thanri pusi la. Nang chiniri ya. Anke puthot adap ta phone hang pidam lang, phone ta var pidak, lang jok piplung, sim ta inglokpet pusi nangthan amat non pini abang ke phone abang long pilok le he. Nangther nangther dun selang ke. Mo nangtum, ha? Arlo ke to alam ta to ajat lahai alam paling palik lo te he. Naho palik le. Kali ho kala karbu abang. Nangkether abang hala danger. Kethengnei abang lo lake. Thengnei abang si nangtum nangkether. Anke chaku ta odong lang la. Achu ta kerotji pu mane abang chaku abang chidun jok le. Ko sisa ta odong, sisa ta inut Sarpimar chidun jok le. Anke tovar along anta thengsop lang bon, pachingko akengkhu amek kado. Laso ketheng ahut room amalik atum thekdun longle. Room amalik atum theklongle. Theklongle. Ko-an apor along si ketheng dam? 11. 9, 10. Oh, 9, 10 lo. Ajo. Ajo. Api me kodak me. La Hempi Hotel pen purchase servicing do mati. La chetheng nunu lo hem ekta dui lo dinglen. Dinglo ni ya. Nangtum ketheng ahut pi pulo rapdun le ke? Mane netum ta laso kali. Ahok bon pu jalo netum ta he. Ahok si latum achiklem bon pu jalo netum ta rapdun det lo. Amat non ketheng-et jat-et pen jat he. Amat latum abang ke kachephere so dokok jalo. Amat netum ta dak pen ne latum amek hini theklong pen le theng kali pu jalo. Latum abang ke la Sarpimar kadingje ateng bote son son bon em. Akorpu pen do, anke la akorpu piso abang e pregnant be anke medical si do. Anke lahai, anke pinan abang ke lahai atum ju phoi phai theklongdun pu ya. Nangtum kethekdun long pen non kamatha. Koson lo, komat lo kechokche ke? Kechokche ke la ketheng mane ketheng atum. Oh, ketheng atum than a-proof ave pensi ketheng. Latum he, Salmar pen bata, Salmar nangpaklang amtha bata paklang akthe mati latum. Angda pine aning keso pensi ketheng dam ma pu. Kechokche ketheng atum lo. Danger pu atum lo. Danger. Nangtum aphan nangjadun aphan tangka nangpipo pu alam ta. Oh, tangka. Tangka abang nangpipe, tangka hang tang he, alam ta, alam ta nangpurphe. Tangka nangkipi pen kejadun kali. Oh, kali, tangka kali. Ta pipe arso ra dai dulu ke. Ajat ta pipe. Ako netum aphan ta ajirpi bon pu ya netum ta first he. Amat si thondun ajat lo. Phiri lahai alam dui pu ya netum chinine le he. First pen than the mati. First pen chini lap le than, than than de de he. La areng kesovek atum pen nangtum ke chechini. Oh, chechini, chechini, jirpi pu ya. Jirpi lo. Anke kesap nai ta latum aphan. La danger sap nai lo. Aina pen ta angnung anta hengdak ya lo. Akeng anta sap pik lo. Akeng anon tikok yok long he kedam. Ne kesap dol ve ulang, peselang ta ali long ta.